Assalamu alaykum, hurmatli Tezkesh kanalının görüşçülері, kutmandуу күнүңүздөр менен. Бүгүн 2022-жылдын 15 январь болуп калды. Тугандар, биз Баткен шаарындагы машиналарга келдик менеке. Азыр машина балары, пулдары канча болуп калды, сыйлар канча болуп калды, баарын эси бар, баасыбарларын сиздерге кененирээк маалымат алып көрсөтөбүз. Биздин биринчи көрүүчүбүз болсоңуз анда подписация баскычын басып, каналга катталып коюңуздар. Кийинки чыккан видеолорду биринчилерден болуп көрө аласыздар, тугандар. Анда эмесе биз баштай берелик видеону. Labo 2006 08 56 расходта 70 94 26 78 esi da жок экен, басы да жазылып атыр. Зимний дөңгөттөр экен, татып кое берели. Мынакей. Ламбонун көрүңүздөр. Басына өзүңүздөр чалып билип көрөсүздөр, жакшы. Sizlere mi kapatı dedim? 2000 kaça dedin? 550.000 so'm. 550.000 so'm ekan. 2001 yılı çağrılan 2 BM 8 soru rasxod 221 menen 66 90 90 telefon nomeriga çalasızlar. Bagajniği de var ekan. Porter 1 ko'k tusli. Daha bir porter. Kaç oldu ekan bu pulu? Pulu kança ekan bu porter? 600.000 değil. 600.000 değil. YouTube YouTube. Nereye kanal? Tezlik ekan. Elektro paket ekan. Boluş kança oladi ekan? 550.000 so'm ha. Boluşu 550.000 so'm bo'ladi ekan. 777 milyon 75 17 53 çalasızlar, je olsa Meycom telefonga çalasızlar. Boluşu 550.000 so'm. Bu 3 Audi'den balalar жазылган эмес. Кийинкилердин өтөлү. Nexia 1 100.000 кеми бар дейт. Мотор ходовой кандай экен? Баары жакшы. Каяктан алып келдиңиз? Ушул Бужундуку объем канча? 1.5. 1.5 объем экен. Жылы канча жылы? 96. 96 экен жылы. 220 12 80 72 телефон номериге чаласыздар. İşleri de bakın. Bakın, uşul Nexia. Uşul Nexia. Bakın, daha bir Opel Zafira. Bana söyleten, 4 töngölötün zimneyi жақсы töngötön. Чыгарылган жылы 2000, 2 объем экен, дизель дейт. 504 milyon 83 33 74 çalasızlar. Жел olsa астыңғы Beeline telefon номерге çalsanızlar болады. 210.000 so'm. Айтылган шинадан кеми болот. Сиздерде мәкелер? Болуш канча болду? Нак болдек. Peki. Makbul değil. 160.000 deyip Nexia'nı. Жылы kança ekan? 2006. 2006. Объем kança? 1.5. 1.5. Crossway motor. Ha, telefon numarası aytып koyun. 222 32 92 94. Peki. Uşul numaraga çala beresi. Motor görünüyor. Nexia 1. Döngül ötüp qarаңыздар. Zimni döngül ötüp. Простой мотор. 4 tane gittiğin elektrostikle patent деген. Var işte da ekan. Videolar çekollar ekan. 07'nin bası da жазылып отыр. Бұл Nexia 2. Döngülötün 2 tane çıkan ekan. Şişelerini жазылган эмес. Honda Accord 6 номер ekan. Titan nişkalarına. Жылы 2001.
Объем бар екен, объем 2 жетсе, расход 360 мың сом. 76 мен 25.02.92 çalastар, люк бар. Ау, люк да башкача екен, автомат керек.